Ako n'akanyamuneza karangwa kuri wa gatandatu muri paruwasi yitiriwe Bikira Mariya umugabekazi wirijwe mu ijuru ya Mugamba mu birori byo kwatira abasaseredoti n'abadiakoni bashasha muri Diocese Katolika ya Bururi. Hanahimbazwa kandi na yubile y'inzahabu y'imyaka 50 paruwasi ya Mugamba imaze ivutse, yishimikije ubwuzure bwa kera. Salvatore Niciteretse umwungere wa Diocese nkuru ya Bururi yarasiguye amamuko y'ijambo yubile nayo mu isezerano rishasha ko ari ukunoganza ivyo mu isezerano rya kera, kandi ko yubile ari umwe wo gukomeza umuvukano. Uwo mwaka w'urukiza wa murimwo gukomeza umuvukano, kwitaho abagowe, kurekuriranira hamwe no kubohoka. Neo kubijanye n'abasaseredoti n'abadiakoni bari baramutse batigwa, uwo mwungere wa Diocese Bururi musiguro yiwe yishimikije ubwuzure bushasha mu gusigura amabanga y'ubusaseredoti busuku. Aca basaba kuzoba abungere beza bazigisha ijambo ry'Imana ataco bakuyeko canke ngo bongereko. Abasaseredoti bo mu isezerano rishasha batirirwa kwigisha ijambo ry'Imana no kuba abahanuzi, kutagatifuza igihugu c'Imana, bakigaburira amasakramentu y'ubuzima, bayobora igihugu c'Imana, bakiyoboza ijambo n'ingingo vyamuka ku Mana. Igisha ijambo ry'Imana uko riri, umurava, mutarigabanije canke mutaryongeye ko namba, mutarihinduye na gato. Bene kwatigwa mu ndagano zabo bemeye ko bazogamburuka bongere bubahe umwungere n'abazomukorera mu ngata bose. Bemeye kandi kugumya ubwere ntegerwa, kudashinga ingo zabo n'ibindi. Ivyo birori bikaba vyaranzwe kandi no gusubiramwo indagano zitandukanye ku bakristo batandukanye bo muri yo paruwasi ya Mugamba, hamwe no guha impapuro z'iteka abakristo bitanze kurusha abandi.